Welcome back, family members. Aji bi Jisu Krista morom aru apni khan laga support para dusra video update te ahi ase koile etu laga khushi salam bi apni khan ke janai di ase. Aji laga din te hoile toh apni khan logote baby Emily Toshi laga ama baba logote bi ekta duita kotha loi kena apni khan logote ponchai dibo koi kena etu bi ahi kena ase. Aro ami khan laga first target tu thakishe ki baby Emily Toshi logote ekta video hoile bi loi kena aro apni khan logote etu message tu ponchai dibo koi kena ahisile. Baby Emily Toshi tu ICU te ase, to hoile tu ami khan bi etu te aro bi etu message tu apni khan logote ponchai dibo para nai. Hoile bi next din hope kuri ase. Aro bi baby Emily Toshi tu jaldi ICU para olai kena ami khan logote log kuribo koina kha biswas rakhi ase. Aro family members aro viewers khan, apni khan ami ke bishi support kuri kena through moi laga channel tai khan logote apni khan laga morom tu ponchai di ase. Etu karne bi ami la side phale para bishi dhanyabad apni khan ke di ase aro Isor para bless kuribo koi kena etu bi koi di ase. To etia ami khan kotha tu bishi nokoi jabo. Baby Emily Toshi laga baba ama logote ekta duita kotha jani lobo. To etu ase baby Emily Toshi laga ama aro tai laga baba etu ase. To first ami laga etu question te najai kene apni alop introduction, apni laga naam aro baby Emily Toshi tai laga bemar tu kinaka thakishe, etu bi alop in short pra viewers khan ke bujai dile bishi bhal. Thik ase, poila apni khan sob logote dhanyabad di ase. Aji tak support kuri na ase apni khan para bi. Ami Emily Toshi laga papa ase, ami laga naam tu Imti Zulu ase, Ao manu ase. To bimar tu hoise koile tu baby laga tu bishi ase, hoile bi eman short short para koi dibo ami. Tar tu bishi try kurina birai ase ami khan Emily Toshi logote bachabole. Assam te bi jaise, Mokokchung te bi jaise, last etia Dimapur te ahi kena ase. To tar logot bachabole laga tu Jisu Krista laga blessing para he bachabo nishina biswas ekta thaki ase. Etu he nahoi kena aro poisa paile bi bishi dukh hoi kena thaka tu apni khan para bi etia tak modot kuri ase ama khan logote. To para tak aro apni khan para bi aro bi prarthana te hoile bi, poisa te hoile bi modot kuri dibi koina request kuri kena koi ase ami. Thank you. To viewers khan aro family members khan, etia tai khan iman critical condition, iman dukh kuri kena thakia, etu opor te apni khan enaka modot kuri thaka toh hoile toh ketia bi khali hath nohobo de, hoile bi apni khan etu heaven te apni khan laga inam tu store kuri kena rakhi ase. On the last day apni khan etu reap kuribo de koina kha biswas kuri kena etu blessing word bi apni khan logote rakhi dia ase. Aro koa nishina etia apni logote ekta duita question hudibole thakia toh, apni khan etia ami khan video banai kena 3 days hoi jaise, aro ami khan laga viewers, ami khan family members kiman jun sai ase, etu khan para kiman apni khan ke modot kuri dise, etu total amount tu kiman nishina aise, etu bi viewers khan ke koi dibo. Ene etia tak aru bi ene poisa paile bi bishi modot ahi ase, amount tu hoile tu 30 plus enika jai ase ja tu. To aru bi ama khan laga biswas ase apni khan para aru bi help kuribo koina, to morom para aru bi help kuri dibi, prarthana te hoile bi, poisa paile hoile bi ama khan nimite tai apni khan para support kuri kena blessing bi kuri thakibi koina koi di ase. Thank you so much. To koa nishina moi etia Emily Toshi laga baba ama ke bi ekta advice nishina, nohole bi ekta encouraging nishina koi dibole mon ase ki kun kun laga jivan te hoile bi dukh thaka time te Isor para ekta angel nishina pathai diye. To etu aji laga din te hoile toh apni khan ke etu angel nishina pathai na thaka toh who knows, etia video sa manu khan bi hobo pare. Etu karne apni khan bishi mon chinta nokuribi. Baby Emily Toshi apni khan kiman pari ase, apni khan dukh kuri kena sai ase, aro etia apni khan ke support kura manu bi bishi ase, through pratna aro financial support apni khan ke bishi di ase. Etu karne etu bi apni khan mon chinta nokuribi, khali apni khan biswas tu hi Isor logote rakhi kena dangor rakha biswas tu hi baby Emily Toshi ke sabi de koina etu bi ekta apni khan ke kotha tu rakhi di ase. Okay, anyways, family members, aji ami kotha tu iman noko ho jabo, hoile bi aji apni khan ke baby Emily Toshi ke dikhabo koi kena ahishe, hoile bi aji ICU room te thaka nimite apni khan ke dikhabo para nai, aro etia tai khan laga baby Emily Toshi laga condition bi ekdam critical condition te ase, aro ya apni khan modot kura para hi jai thaki ase, aro bi baby Emily Toshi ke ICU room para olabole laga etu kotha bi apni khan support kurile hi, Isor para modot kurile hi sob hobole ase. Etu karne ahibi, aro bi ami khan etu mission tu hoile toh ekta hath kuri kena ami khan sob mon mili kena etu mission tu hoile tu ekta blessing pai laga mission hobo de koi kena aji laga video yate end kuri di ase. Till then, take care and bye.